Hello and thanks for watching this short gospel video. Moni ndipo zikomo kwambiri chifukwa cha kuonera kanema wanu amfupi uyu. So first of all, I want to read one verse from the Bible. Ndichoyambirira ndikufuna ndiwerenge vesi limodzi kuchokera mu Bible. It's found in the Gospel according to Luke chapter 5 and verse 8. Ndipo tulikupezekatu mu Luka chapter 5 verse yake ya 8. When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, "Depart from me, for I am a sinful man, O Lord." Ndipo verse yake ya 8 akunena chonchi. Koma Simon Petro pamene anaona, anagwa pansi pa mabondo ache a Yesu na anena, "Muchoke kwa ine, Ambuye, chifukwa ndine munthu wochimwa." I am not very good at describing things. Inetu sine munthu okwanitsa kwambiri kufotokoza zinthu. But most of us are able to describe ourselves very well. Koma nthawi zambiri anthu ambiri ife timakwanitsa kudzifotokoza tokhatu bwinobwino. How would you describe yourself? Kodi inu mutapatsidwa mwayi kuti muzifotokoze, mungazifotokoze motani? Would you be able to make yourself sound very good? Kodi inu mukhoza kuyesetsa kuti mumveke kuti ndinu abwino? Could you describe yourself accurately? Kodi mukhoza kukhala ndi mpata wabwino ozifotokoza nokha bwinobwino mmene inuyo muliri? In this passage of scripture, we read about Simon Peter, one of Jesus' disciples. Ndiyetu mu ndime imeneyi tawerengatu za Simon Petro amene ndi ophunzira wa Yesu Khristu. One day he loaned his fishing boat to the Lord Jesus. Ndiye tsiku limodzi iyetu anatenga bwato lake nabwereketsa kwa Ambuye Yesu Khristu. The Lord Jesus taught the crowds of people on the shore of the lake. Ndiye Ambuye Yesu Khristu anaphunzitsatu chigulutu chimenetu chinabweratu m'mphepete mwa nyanja mmenemu. Afterwards, the Lord told Peter to go out on the lake and let down his fishing nets. Ndiye pambuyo pake Ambuye Yesu Khristu anamuza Petro kuti apitetu akatengetu maukonde aketu ndipo akaike mu nyanja akaphe nsomba. At first, he didn't believe that he would catch any fish. Komatu kumayambiriro kwenikweni iye sanakhulupirire kuti akhoza kugwirako nsomba ina iliyonse kumeneko. But he did what he was told. Koma iye anangochita chimene anauzidwa. He caught so many fish that the boat began to sink. Ndiyetu iye anagwira nsomba zambiri ndipo bwato linayamba kumira. When Peter realized this, he fell down before Jesus. Ndiye Petro pamene anazindikira chinthu ichi anagwada pa mapazi a Yesu. And this is what he said, "I am a sinful man." Ndiye izi ndi zimene ananena, ine ndine munthu wochimwa. That is how Peter described himself. Umutu ndi mmene Petro anazifotokozera iye mwini. Was Peter a thief or a cheat? Kodi Petro anali wakuba kapena anali wabodza? Was he a drunkard? Kapena anali woledzera? Did Peter beat his wife and children? Kapena Petro amamenya akazi wake kapena kumenya ana ake? Was he immoral? Kodi anali munthu wachigololo? We know that he wasn't any of those things. Ife tikudziwa kuti sanali tu opanga zinthu zonse zimene tazitchulazi. In fact, the Bible tells us that he was a hard-working man. Koma Baibulo limatiuza ife kuti anali munthu ogwira ntchito mochilimika kwambiri. He was friendly and kind. Komanso tu anali tu munthu ochezeka bwino komanso tu munthu okoma mtima. He was even a religious man. Komanso tu anali munthu amene ndi wachipembedzo. Why did he describe himself as a sinful man? Nanga ndi chifukwa chani iye anazifotokoza yekha ngati kuti munthu wochimwa? It was because Peter was in the presence of the Son of God.
ichitu nchifukwa chona kuti Petro analiti pamaso pa mwana wa Mulungu. The Lord Jesus is holy and he knows everything. Ambuye Yesu Khristu ndi woyera ndipo amadziwa china chilichonse. It was in his presence that Peter recognized himself as sinful and unbelieving. Munalitu mukupezekatu kapena pamaso pa Ambuye Yesu Khristu pamenetu anazizindikira yekhatu kuti iyetu ndi wochimwa ndipo ndi wolephera. The Bible tells us that all have sinned and come short of the glory of God. Baibulo limatiuza ife kuti pakuti onse anachimwa naperewera pa ulemerero wa Mulungu. People might have thought that Peter was a good man. Mwina kuthekatu anthu amaganiza kuti Petro ndi munthu wabwino kwambiri. But in the presence of the Son of God, he felt his sin. Komatu iyetu alitu kupezeka kapena pamaso pa mwana wa Mulungu, iyetu anamvatu uchimo wake umene unali ndi iye. He knew that he could not hide his sin from God. Iyetu anadziwa kuti sangabise uchimo waketu pamaso pa Mulungu. And he didn't hide his sin, he confessed it. Ndipo iye sanabise uchimo wake, koma anavomereza uchimo wake. We must not try to hide our sin either. Ifenso tu tisayerekezetu kubisa uchimo wathu. The Bible says, if we say that we have no sin, we deceive ourselves. Ndipo tu Bible limanena atu pa 1 Yohane chapter 1 verse yake 8 kuti ngati ife tinena kuti tilibe uchimo tidzinyenga tokha. Peter also said, "Depart from me, for I am a sinful man." Petro tu ananenanso kuti chokani kwa ine pakuti ndine munthu wochimwa. But the Lord Jesus did not depart from him. Koma Ambuye Yesu Khristu sanachoketu kwa iye. In fact, the Lord Jesus came into the world to save sinners. Koma kunena zona chifukwa Ambuye Yesu Khristu anabwera ku dziko lapansi kudzapulumutsa anthu ochimwawo. The Bible says that Christ died for our sins. Ndipo Bible limanena kuti Khristu anafa kufera machimo athu. He died on the cross and became the savior of sinners. Iyetu anafa pamtanda ndipo pamenepotu anasanduka tsopano mpulumutsi wa anthu ochimwa. In Luke's Gospel in chapter 18, we read about another sinful man. Pa Luka chapter 18 timawerenganso za munthu wina amene ndi wochimwa. That man knew he was a sinner. Munthu ameneyo anazindikira kuti iye ndi wochimwa. But he came to God and this is what he said. Koma iyetu anabwera kwa Mulungu ndipo izi ndi zimene ananena. He said, "God, be merciful to me, a sinner." Ndipo ananena kwa kuti Mulungu mundichitire chifundo ine munthu wochimwa. And God was merciful. Ndipo Mulungu anamuonetsera chifundo ndithu. God was willing to save him and he did. Mulungutu anali ofunitsitsa kumpulumutsa iye ndipo anampulumutsa. God is willing to save you too. Mulungutu ali ofunitsitsa kukupulumutsanisoni inu. But you must confess your sins and repent of them and trust the Lord Jesus Christ. Koma inutu mwina kuvomereza machimo anu ndi kulapatu machimo amenewo ndi kuyika chikhulupiriro chanu pa Ambuye Yesu Khristu. The Bible says, "Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved." Bible limanena kuti khulupirira pa Ambuye Yesu Khristu ndipo iwe udzapulumutsidwa. Thank you very much for listening. Zikomo kwambiri chifukwa cha kumvetsera kwanu.